Umbutho ojongene nomasipala iSALGA imeme omasipala abahlanu. Baquka omasipala abambaxa ababini bephondo iNelson Mandela neBuffalo City, umasipala wesithili OR Tambo kwakunye neSenqu. Injongo kukuzivela ukuba iphi ingxaki abagcini mthetho bavunyelwe ukuba basondele ukugutyula komasipala. Sikhulumile namaphoyisa, siyazwana nawo. iSIU yeza yazosi-address in our last NEC meeting la sivumelene khona ukuthi sivule izincwadi nathi sibomasipala bonke la kukhona okungahambanga kahle i-direction yamaHawks neSIU kumele wenze umsebenzi wabo. Umasipala iSenqu ngoyena uqhuba kakuhle ephondweni nanjengoko efumene ingxelo ezingenachaphaza iminyaka emithandathu ilandelelana. I-politicians administrations ziyasebenzisana ubana asibonani ngento ezithile, siyakwazi ukuhlala phansi ne-municipal manager ne-directors zakhe ne-executive committee member sizama ukucazulula ezi zinto singabonani ngazo. Nathi kuba ke bona bangabantu bomthetho, nathi funeka silandele umthetho. Ukugcwaliswa kwezikhewu komasipala kubalulwe njengento ebalulekileyo. Siyazi uba bakhona omasipala apho i-managers zakhona ekune-acting managers ezininzi, nto leyo yenza uba kube khona imali ezehla ngomlenze. Kufuneka beyiqwalasele loo nto leyo uba kuba khona i-permanent appointments kweza ndawo, kufakwa abantu abangabe kanti bane-qualifications ezizizo. Umbutho ojongene nomasipala iSALGA ulindeleke ukuba andwendwele umasipala ombaxa iNelson Mandela Bay. Lo masipala urhoxiselwe i-1.5 billion yeerandi lisebe lezezimali likazwelonke. Kodwa ke iingxoxo zisezoqhuba phakathi komasipala iSALGA nesebe lezezimali ngolu daba. Ndingangafuna nweendaba ze-SABC, ndiseMonti.